Mercy Johnson, I wan tell you say you no go run forever. Shey you understand? Nigerians, some of my people, some of my followers, dey ask me, say, who be JT Tom West? Nigerians, this is JT Tom West. Una see am? Una see am? Una dey see am? Nigerians, una dey see am? That's JT Tom West. That's JT Tom West, Nigerians. Shey you understand? The guy death no be natural death. They send am straight bullets. Nigerians, for Nollywood wey we dey, I am telling you, things dey happen for Nollywood. Some different creature, they be man, go enter Nollywood, carry gun, shoot people, bye bye. You will not ask what is happening. So sometimes Nollywood go look am, look the thing, go say, okay, maybe na the guy don chop this one money. Na him they don go, cause people don go find am, kill am or something. Nigerians, a lot dey happen for Nollywood, a lot. Mercy, you finished Nollywood. Others wey say they dey practice wetin you do, no do wetin your mama do, no do reach your mama. Na im dey pain me. If they do 30, your mama do 100. That's my annoyance. Mercy, you finish Nollywood. So that I go come see you. My battery is down. Let me charge my phone. Before they go take light. These girls are so wicked. Very wicked girls dem. Mercy, tell me where I go see you, then I'll come meet you. But I wan assure you say you no go run forever. Uche Obodo, you no dey shame wetin you dey serve. How long you wan still dey serve am? Una wan go for another country go practice am, wey dem no know una. Una no go sell market there o. I just say make I tell una, because na wetin fit dey come una mind. Uche Obodo, you be person wey be say dey post steady. Mercy Johnson, you dey post steady. Your Mercy magic, they don miss am. Your Mercy witch magic. Buy your Mercy witch magic. Use am dey initiate people. Those ones come dey drink am. If Mercy sell Mercy magic reach 100, 20 don dey initiated. I dey aware of that one. I am so sure how she initiate her people. If she dey sell 100 give person, 20 don dey initiated. They no dey know. Call some of them, ask them. They go don dey for sleep, dey dream. They go don dey sleep, person go come dey sleep with them for dream. Somebody go dey have sex with them for dream. They'll think say na normal. Na Mercy magic wey they don drink. Mercy dey initiate people well well. Mercy, you're a witch. Mercy Johnson, you are a big witch. I have exposed you. Since wey I expose you, my mind come down. See, for years wey I no expose you, if death just go bam, the one wey I know say na you chop, the thing go just do me somehow. I go dey cry alone. Who do I tell? Who do I talk to? Why souls dey go that year? Who do I tell? Who do I talk to? When I gather, say make I come confess. Tell the world wetin Mercy do me. As she take initiate me. I reach out so many people. Nigerians. I reach out some blogs. I talk to some of them. I see one blog wey get 200 followers, only 200 followers. Na him get. He say make I give am 250,000 for 200 followers. I reach out so many people to talk to. I reach out Daddy Freeze. I reach out Easter blog. When my husband beat me, when Uche do, when my husband beat me, Uche do am. As I give Easter blog, Easter blog, let me post am. She no even tell me say pay. She was so nice to me. I was happy. I come gather, I say thank God. I reach out to her and say I wan tell her wetin Mercy do. She no gree talk to me. She ignore me. I reach out some other blogs again. I send these things to them. Say, abeg, I get proof, see who Mercy be. All of them dey fear witch. Or una dey do witch too. Or una don practice am before. Or una dey fear or wetin, I don't understand. I reach am out so that you go save other people, make dem no die. Why una like make una dey hear bad news? Those people die now, una be blocked, una don first carry am immediately. Say dem die. But wetin go stop those deaths? Why una no fit hear am from me? Why una no see am say na true true dem send me? See as Mercy, my childhood friend, dey run for me. Because she know say wetin dey inside me pass her. Na im make she dey run. She's the daughter of a witch. Witch dey fear God. She knows. Mercy know why she dey run. So Nigerians, some people send me message say why I no reach out to people since. So I come tell una say I reach out to everybody. I reach out people. When I send Daddy Freeze message, he say he dey busy. Say he go talk to me when he dey free. Since then, he no come talk to me again. I try to reach out, make I tell people how Mercy dey operate. Because Mercy needed to be exposed. I needed to tell people how e dey operate. I sit down Kanayo Kanayo down. I tell am. He say no, he no wan hear. Kanayo Kanayo offend me. I know say himself no be good man. Kanayo Kanayo sef hand stain. But no be that one I dey talk. Him no be good man too. But Kanayo Kanayo offend me because Mercy do me. Make money wey I make that year no get sense. Make the money no get worth. Shey you understand? Because me and Kanayo Kanayo talk. I say, come, follow me up, make I just shoot this cinema. So that e go dey okay for me. I own money come that year. Ask Kanayo. He say he don hear. Say tomorrow we go talk about am. I say, to, we eat finish, drink finish. I book Uber for am. He carry Uber go. Come, he reach few days later. He come tell me say, he don think am. Say that money wey I wan use shoot cinema, make I no use am shoot cinema. Say make I give am. Him na Kanayo, dem know am. He's popular. Say make I give am, make him use shoot him own film. Then if he make again everything, then he go come give me back. Then me and him go come shoot new one. Because he get grey hair. Nigerians, e good. E good. You go come dey tell me say why I insult Kanayo Kanayo. Wetin he do me, e good? Because he get grey hair. Is it good? If na una Kanayo Kanayo do that kind thing to una, e go fair? E good? Wetin he do me? Come deceive me. Say make I give am money, make him shoot. Tell my husband, say make my husband give am the money. My husband come tell me say, Kanayo say make him give am money. I say, ah, I don't understand. I come tire. I say, na me say this one no wan make I shoot. Dem do, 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 do. I keep my money. Carry my money, waka comot. Na wetin Mercy do me? Nigerians, Nollywood is deep. When I mean deep, it's very deep. I know why I dey tell una say Nollywood deep. When I tell una say Nollywood deep, the ones dem wey bad plenty pass the ones dem wey no bad. Na im come make Nollywood dem dey kpai anyhow. If to say na 30-80, say na the ones wey no bad na im full Nollywood, then the ones wey bad no dey. Dem no go dey kpai like that. They are very shameless. You dey kill wetin God create. Wetin God take im own image create. Now you go dey kpai. Una dey very senseless. Upon say una do am, e change una to be another human being from this one? Did it change the suffering? Una level still dey where e dey. E still dey where e dey. Una go dey find person husband up and down because una no fit get man. Una no dey shame, una dey shameless. Una no fit get man. See that one, I no wan call her name. E carry Femi Ogedengbe sister. Femi Ogedengbe younger sister. Throw her comot for house. Tell her to carry the child and move out of the house. She come carry the man, snatch the man. Because the girl na very small girl. Because she feel say she get small power. He threw the girl away. Come marry her husband. Come dey turn the husband to mumu. I know why I call say na Femi Ogedengbe younger sister. Even una Mercy know this story wey I dey talk. How can you people be so shameless? Dey take person husband do una. Una no fit find una own. Una no fit find una own. Teach una people the right thing. Make una no dey find small small boys wey una go dey carry. Make una no dey find am. Make una see am. See as wetin una dey do young young boys. That's why I carry my son run comot quick. Because una fit turn am to robot. Do as if say e don grow. See am. Bobby wey still dey school. Now Uche Bodo go dey carry dey put say na im boyfriend, na im husband. She just wan belong. You people are very wicked. Mercy Johnson, you no go run. You no go run forever. I go catch you. So inside your mind, you know say I dey find you, but I go catch you when time reach. You think say you go use me play? You take my body dey run. Ashe Otiele. Why you dey run? Uche Obodo, release Bobby. Uche Obodo, Bobby is like a son to you. Stop shamelessing yourself. Uche Obodo, release Bobby. Release that small boy. Make him go school. Release that boy. Make him show him talent. The boy get talent. Release am. You no dey shame? Uche Obodo, release am. Una go carry small boys put am at una age. Fine, you no fine. See body wey go carry Bobby. You no see the boy ex-girlfriend. You no see him babe. You reach him babe half. You no see am because you get power to put am for bottle. Bobby eye go clear when time reach. Uche Obodo, release Bobby. Release Bobby is too small for you. He's like a son to you. Every time when I come your house, if I no carry my son come, e go dey pain you. You think say I no know wetin you wan do? Wicked soul. Uche Obodo, ma dịrị gị mma. You a wicked soul. Look at. Una go carry men put them for bottle. Some men sef dey do anyhow for Nollywood. How long? Wetin happen? Na me send una message. If you know say Nigeria no do you well, Nollywood no do you well, travel out like your mates dem. Go out like your mates dem. Go hustle outside. Ah. Mercy Johnson, you no go run forever. Let me tell you, you ain't going to run forever at all. All the katakata wey you cause for Nollywood, all the trouble wey you cause for Nollywood, everything wey you do for Nollywood, Mercy Johnson, ọ ma dịrị gị mma. The souls you suck all the way from Valtools in Ebue Gold Pictures no go let you sleep, no go give you peace until you come out. Those souls, those souls wey you suck for my front for stadium, those ones no go give you peace. As you take scatter JT life, JT Tom Ways, as you take ruin him life, JT no go give you peace. Let me tell you am. Nigerians, I don show una who JT Tom Ways be. And I know why I show una that picture that way. Why una just wicked like this? You people are so wicked. Ah, how can we understand say fish for water? If fish no chop him fellow fish, e no go be fish. That na fish. We be human being. Nollywood, if they no chop each other body, if you no buy one, they no go grow. Why? How long? Una go come outside dey claim sele. Una go put the whole makeup, dey claim sele. You go see people dey cry for una, dey hug una. Ah, oh Lord of mercy, Jesus Christ. You go see people dey hug them. People they dey inspired by una, dey inspired by juju. Una dey inspired because devil thing na fast fast. When the devil gives you, it's always fast, and you go reign for the whole world. That is what devil do. I no go lie. You go reign, but watch how that reign go be. When you go kpai, you no go know. When things around you go dey work the way you no go want am, you will never have peace. Una wey dey do am, una know wetin I dey talk. Una dey get peace? Tell me how many peace una dey get. Tell me the truth. Una know. They no dey fit breathe. They go dey say, to them, they go feel say something is wrong. They dey fear. They no dey get anywhere where they dey, they dey always feel guilty because they know wetin dem do. If devil dey give them the things wey devil dey give them, na so they dey do. Anywhere they sit down, they're always guilty. They dey always fear. Oh, what if this person just pop up? What if this person wey I kill just show? What if this person? Na wetin they dey do? That is who they are. They dey always dey guilty. They dey always fear. They no dey dey okay. Ask them then what they do. Una go know them. No, only e pass no. E pass make Nigeria know, and the same Nigeria wey know now. All of them are Nigerians. Everybody go still die the same way, buried the same way. Nobody is being buried different. So why? So why the rush? Wetin they dey rush for? Wetin una dey rush for? Buy this one to warm fame. Why? Why the rush? Una no dey shame. For how long? Mercy. The evil things wey you do for Nollywood no go give you peace. Keep running. You no go run forever. Na Ifeoma come out, your childhood friend. I no dey surprised as you dey run. No, I'm not surprised. Because I knew it. I said when I come out and talk, Nigerians, I started this thing long time ago. I started it. I posted it. Nobody hear me. I post this thing. Even 3 years ago, I wanted to say this thing. I don't know how to start am. I look for listening ears. Nigerians, if I had exposed Mercy and tell una wetin dey happen for Nollywood, those people wey die for boat, dem for no die. You see how far I've gone. You see, if I had exposed them earlier on, that death for boat for no come. You see am? Person wey no know anything just die for him thing. Joe Pope no know anything about any death. Him death, they just come kpai am. You see am? So that's why I look for listening ears. I look for people to talk to. Do you understand? Uche Obodo, all the evil things wey una do, una no go sleep. Derele call me for phone. Derele tell me say me and Uche Obodo and Anita Joseph beat him younger sister. Say beat wey we beat am e good. I say, Derele, which time I beat your younger sister? I don't know anything about beating your younger sister. Why I go do something like that? Na wetin Derele tell me. I come go meet Uche Obodo. Say, Uche Obodo, why you go follow Derele younger sister get issue? Uche Obodo say she no dey among. She understand. So the person wey do this thing na Anita Joseph. Anita Joseph go beat Derele younger sister. Derele tell me say they beat am, they gather beat am. Uche Obodo, Anita and me. I come say me I no dey among. Because how I go go beat Derele younger sister? Derele come say, okay, even if I no dey among, my friends dem beat him sister, him younger sister. And person wey do the beating na Anita Joseph. Na him me I feel say do am. Because Derele say three of us. As I come talk say no, I come meet Uche Obodo. Say Uche Obodo, because Derele na my paddy. Na person wey I know long time ago. Shey you understand? So I come go Uche house. As Derele talk am, I drive from shop. Go Uche Obodo house. Say, why you beat Derele sister? Uche Obodo say nothing concern her for that case. Because Derele say they bully her sister. Now they bully Derele sister. Derele no come out to talk. What if they bully Derele sister to the extent they kill am? Na so you no go fit say anything. Shey you understand? Few years ago, na so they gather am. They gather Derele for Bar Beach. When Bar Beach be Bar Beach that year. Na so they gather Derele tout. Na me go there, carry mopoles. Carry mopoles, drive my Chrysler. Carry everything, go there. As I reach there, everybody run. Now I rescue Derele. I carry Derele comot for there, comot for beach. Everybody run. Derele no. Shey you understand? So Uche, all the evil things wey una do to people, una no go go scot free. Una don do wicked, wicked things to people. Una don wicked people. Una wan come dey run. Una no fit run anywhere. Shey you understand? Una no fit run anywhere. Nigerians, Mercy. You see, eh? Now, as you no wan come out, make dem liberate you. As you no wan come out, drop people thing. You know say as you dey inside house now, you know say as you dey now, some things must dey happen. This particular person go kpai for you to breathe. Shey me and you know this one. So tell me now, as Ifeoma wey know, you know say I don come outside. Tell me, this thing wey you dey do, you purposely dey do am? Yes, because you purposely dey do am. So you wan make people dey kpai again, dey go. Na wetin you wan dey do? Mercy, una go see, make una dey see Mercy at times, Nigerians. She add weight, she go add, she go reduce, she go add, she go reduce. More than the notice when she add. Una go know wetin I dey talk. I say if fish no chop the fellow fish, fish no go breathe, no go fit dey. Shey you understand? Make una dey notice am at the time. Mercy Johnson, you be witch. You be bad witch. Real bad witch, because I know what your mom did. Those souls wey your mom deal with. Nollywood, I no understand wetin be Nollywood. There's nothing like Nollywood, I know. Because your matter now, they say you no dey Nollywood. I don't understand them. So there's nothing like Nollywood. I understand. Which kind of stupid menstruation? Well, no, I'm not talking about menstruation. I'm talking about Mercy. Mercy knows what I'm talking about. Man, no come dey tell me, abeg. Now, Mercy, person wey I dey talk about sef, no. No, me, I'm not talking about menstruation. I'm talking about Mercy Johnson herself. Mercy Johnson, you're a bad witch. And you know you're a bad witch. Shey you understand? You and I know you're a very bad witch. You can't even hide it. But you no go run forever. Imam boss, you no go run, you no go run forever. I will get you. Una one dey hide am, dey go. Dey support am, dey hide Mercy. I dey pity una. I pity una because una dey dare me. You're daring me. You don't even know me. You dey dare me. Small place wey you dey chop now, I no do you. Mary Ranta, Uche Obodo, Mercy Johnson. Make una come outside, drop una location. Abi una don miss. Dem fit don go meeting o, dem fit don fly, no come. As dem fly, maybe as the witch don know say I wan expose them, maybe dem don fly, dem no fit come turn back again. So Nigerians dey feel say una go don fly go. Make una show us the update. Nigerians, you know say all these girls, they dey very smart. They no dey even put update again. You see am? They no dey put update again. Hey, these girls are something else. No, una no dey put update again. No, una dey first put update before. Una no dey put update. Una no wan move track una. Una no wan move track una. Una no dey put update. Una dey hide for update. Yes, now I am. Put updates. Show yourself. Tell me where you dey. I will come meet you, Mercy. Come outside and tell me where you are. No dey hide. All the people wey you kpai dey vex. They're angry. Clem Onyeka. You use Clem Onyeka well well. You forget what you do, Clem Onyeka. Nigerians, like I tell una, tori no dey finish one day. Emitat, abi Emitat, why you talk like that? Nigerians. Joy, you mean am? Joy Lolu. Mercy Johnson na big witch. She know say she be witch. Una one dey come watch me every day. Una no dey do me well. If una come watch me every day, at least una dey give me location. Say make una see where Mercy dey. Why una no dey give me location? Why also if una dey come watch my talk finish, una supposed to drop. Oh yeah, this is where Mercy is. Oh, this is where I see her. Oh. Why una no dey do me like that? Una go just watch me. Una go dey support Mercy. Abi una dey hide her. If you watch my live, just drop updates. Okay, Mercy is here shooting. So the other person tell me say she dey shoot for Asaba. Say she go Asaba dey shoot. Mercy put one update say she dey shoot for Asaba, but she wasn't shooting in Asaba. Nothing shooting like that happen. Because even if I no go, I know people to send there. I will send people to go there to go help me to look for her. I want to see her. Mercy Johnson, I want to see you. I'm your fan. I want to take picture with you. Iyaje. Iyaje. Mercy, you be witch. Mercy, you a devil. You killed gold pictures. Vouchers Nebwe. Nigerians. Tori no dey finish one day. Valtus Nnebue called Mercy before he died, a year before he died. He asked Mercy and said, "Mercy, e get where I been go. They say na you do me." Mercy, you sure say no be you do me? Because na only you na him don fit do me for industry. I give you role, give you role, and I later find out say na you do me. Mercy, why you do me? Na him Valtus tell am few years ago before him die. Mercy come understand say Valtus Nnebue fit expose am at any time. Nigerians, una dey hear me? So as Mercy come find out, because Mercy, na Valtus Nnebue Mercy first do. Una no know why I dey sing that man name. If only you guys know why I call his name every day. He's just a normal person wey dey, you know. So when Valtus come tell Mercy, say, "Mercy, why you do me this thing? Dey do me like this." Now Mercy come say, "Why I go do you?" So Mercy come surprise, come dey shock as Valtus take ask am with bold. Say, "Why you dey do me?" Somebody say na you do me. I know say na you do me. You dey hear me, the Nigerians? Mercy come fear. Come say, "No, no, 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 no." She understand. If not, if they check Valtus, Valtus would have stayed more 10 years or 7 to 6 years before him kpai. Shey you understand? Because I know when Mercy hold am, I count that year. I know as e dey be. So that threat, that thing wey ask am, come fear Mercy quick. Mercy, your man dey get mama. Ah. Sometimes I just wish there's no witch. Or sometimes I wish say Satan no dey exist. Nigerians, na wetin Mercy do? Mercy come buy goat pictures. If other souls wey Mercy buy no dey make I fear. If not for any other thing at all, Nigerians. If Mercy no come outside, the main reason wey go make her no come outside na goat pictures. Mercy, you know. You know say even if for anything, the only thing wey go make you no come outside, Mercy Johnson, you know say na goat pictures, you know. Mercy, you know. You know say na only that person no fit make you come outside. Na only goat pictures dey fear you. Because you dated am for years. You date goat pictures. Na him mumu pass to you. After goat pictures, Isam. After Isam, Solo. I no wan disrespect Solo. I for talk everything wey you talk about, well, how you and Solo dey take, you know, enjoy. But I no wan disrespect am. Shey you understand? So, Mercy Johnson, me and you know say Valtus no gree you come outside. Me and you know. Ew. Mercy. The souls wey you deal with no go give you peace. You take my body, you deal with me for years. You use me anyhow on your own terms every time. Mercy, I go dey with you, you go dey use me like fool. Men no do reach wetin you do. Ah ah. Nigerians, Mercy finish me. You see am? Pampier, thank you. Yes, she is. Mercy finish me. Mercy, everything wey you do me, you know say no be everything I dey come talk. I still help you dey keep some. You know. Me and you know. But I wan tell you say you no go run forever. I know una with number one update, una sabi put update. But the update wey una dey put na nonsense update now. Na wetin I say make I tell you. Mercy Johnson, stop putting nonsense updates. No dey post nonsense updates, Mercy Johnson. Dey post correct updates. Mercy Johnson, come outside and send me your location. Tell me where you dey, make I come meet you. So you still want to suck souls? You still want to do this shit? Abi? You still want to do this shit dey go, Mercy? Una wey dey support Mercy, why una dey hide am? I dey hear everything, no? I dey see everything una dey do. Una no worry. E go shock una soon. Somebody send me message, send me for my update, for my post. Say, Anita dey always click like, click like for my this thing before. Wetin concern me wetin Anita dey click like for my update? Wetin concern me? Person send me message, I come do am. Anita know say I know who she be. She understand. But I tell you say Anita offend me physical. If she no apologize, I no go give her peace. Because wetin Anita dey do dey very wrong. You put small boy for house, dey send a message anyhow. Even midnight, 12, 1, 2 o'clock, you go send am make e go buy you shawarma. Hey, baby, go and buy me shawarma. You dey do the boy anyhow. And na Yoruba guy, you na Igbo babe. You dey do the boy anyhow. Pikin you no born for am. That half caste pikin wey you carry, you know say no be you born am. E no concern me. I no go tell people how that half caste pikin take be. Shey you understand? Anita, you dey do that boy anyhow. Free that boy. Leave that boy alone. Na small pikin to you. You fit born am. Free that boy, make him go get him life. Let him go and build his life. No dey keep am anyhow like that. You go keep am, you go go outside, go bring money, still feed am. Go bring money, still feed. Go bring money, feed. For how long? You're eating him up. You just dey feed am without giving am. You no even born pikin for am. Shey you understand? Free that boy, make him go find him own life. Anita Joseph. Shey you understand? None of the secrets wey I know now, I wan let you know. And Uche tell me, Uche Obodo tell me everything about you. Obuni Ima, make you know now. Uche tell me everything about you. Nothing wey dey secret where you dey, Anita. No be you, Anita. Nothing wey I no know. I just make I tell you. But you see that shit wey you try with me. Tell me say make I drive all the way from Lekki. Come hotel, say make I come pack your pants and bra. Babe, I no go throw bad words for Instagram. But see that shit wey you do, babe, I go find you. And I go see you. Anita Joseph, me and you go do am physical and I go less you. I dey tell you truth o. You offend me. So you no get any right to do am. Guys, let me end this thing and start it back.